gente de YouTube, bienvenidos a mi canal. El día de hoy me acompaña Ruth. Como ya han visto bajita el video, es slime con silicona y con agua. Ok, para eso necesitamos nuestros envases. Esto me lo compré el día de hoy. Y ya pues vamos a elegir primero una pinturina. Aquí tenemos estos colores. Y pues elige cualquiera, Belén. Yo quiero el amarillo con... Uno nomás. Ok, el O puedes hacer el rojo y un rosadito. rojo. Ok, entonces yo no quiero color. Así que voy a ponerle estos no brillitos. vale con color, entonces no. Yo quiero ponerle... Ok, vamos a... Pues para eso ya vamos a meterles aquí. Es bien poquitito. Depende de la cantidad de lo que tú quieras. No sé si han visto el review 99. Cuando le presentas un novio. Es su mamá. Ok. Ahora voy el mío. Ahora chicos vamos a proceder a echar nuestras cositas. Ok. Vamos a comenzar. Vean, esto parece chicle. Oh, se movió mi lápiz solita y no hay ningún viento, vean, de aire. Salí ese poquito. Bueno, sí, echando los brillitos.